Prijs di energia ta poniendo un presion enorme riba nos studiantenan na Hulanda. Sin entrada adicional, simplemente hopi no por sobrevivi mas. NotiX Hulanda a combersa cu Tiandro Maurice Maal, un hoben yiu di Corsou studiando na Hulanda y cu a caba di cera un contracto di energia nobo. Y segun Tiandro, su gastonan mensual awor ta asina halto cu esaki a cuminsa afecta su carera academico. Cosa den e mercado actual, mi por bisa mi experiencia ta cu mi a busca basta, mi a busca diferente bedrijvennan wak kico ta e prijsnan, pasobra e prijsnan awor aki ta gewoon halto. Anto mi no ta kere ta un cos cu un studiante, estando studiante so, bo por pag'e. Mi ta papiando di prijsnan den 300 pico, 400 pico, mas abou cu bo por haña, si, euro, mas abou cu bo por haña awor aki mi ta kere ta 200 y algo, cual na mi parecer sin tin hopi experiencia ta basta. Pues despues di basta busca mi no a echt haci un research kico e tarifa tarifanan ta, pero si kico mi termijnbedrijf termijnbedrag lo por ta. Anto ya mi a bay pa esun cu eigenlijk ta mas abou, mas abou cu mi por haña. Cuanto bo ta paga pa gas awor aki? Pa gas so 220 euro. 220 euro pa gas so? Esey ta. Pa luna? Pa luna. Pa luna. Bo por paga esaki ku bo studio finansiero? No, ku bo studio finansiero no, bo ta make it. Komo ta hasi? Bo tin ku traha, bo tin ku buska un bijbaan, bo tin ku move banda di bo skol, sea komo sea. Por ehempel, mi mes ta kaba skol 5 or, dus bo tin ku buska algu despues di 5 or ku ta yega, bo lo bo yega kas bek anochi. E ta require un tiki mas tantu sacrifice di bo, pero si if you wanna make it, bo tin ku hasié. E no ta difícil pa kombiná traha asina aki ku bo estudio? E ta perhudiká bo estudio? Ja, mi estudio sí e ta difícil pa bo kombiná kuné. Mi ta hasiendo un estudio ku ta require hopi di mi, e ta rekerí hopi di mi tempu, di mi atenshon pa mi hasi researchnan, kosnan ku e ta tuma basta tempu. Bo sa pa bo siña tambe, bo mester di rust momento rato, anto pa bo sali bai traha, bo bin bek 10 or, 11 or di anochi, bo no ta bai voer niks, niks uit eigenlijk. Dus, ja.